Jotono no phung kaham, tei haino hai lamsok phio ani YouTube channel o, hwnkhe tabukno chwng bachaui papul bai brush khaina nai tonglaimani. Hwnkhe yango brush rok akhorok khai haiwi go naidi mai boksai ri rwkha ani style khaiwi waisano khulukjak tai go. Hwnkhe yango hwnkhe dal songna nai tongo, dal puila rwgwi nagranai, hwnkhe omo khe miya horni mushroom. Friends song chwng tini para o thangnai, aboni bagwi aswk mui songliya, miya horni bai tei dal songwi chaui thangnai hwnwi tongo ta. Tabuk hwnkhe 3:30 tamwi tongo, hwnkhe chwng tini para thangna hwnwi already no ang manwi rok akhorok khatiui paibaikha. Hwnkhe je nangmani jotono daui paibaikha o bag bisingo, je nangmani mobile charger rok tei tamo rok tei eko hwnkhe papuluni ri rok haino je nangmani genji rok daui akui paibaikha ta hwnkhe tabuk. Obo hwnkhe moso rok mwkhwtwng rok je nangmani chajakya bara rokno tabuk para o talangwi thangsinai, tamni bagwi hwnkhe swkango oro toniui sogwi thangkha. Obo hwnkhe mai hamya, mai hamya ani wakno rwina bagwi talangna nai tongo. Haino maganang thama saile haiya da. Hwnkhe yango hwnkhe tomato bai ko tamo swngkha bono elaichi, tomato bai elaichi no bo talangwi thangsinai, olo khe sogwi painai. Swkango tamo wngkha saijamani friends song, fridge bisingo tonijak, talang thangjakliya para o, hwnkhe aphuru phano sogwi tomato yong rok kwlai ses wng paikha. Haini bagwi waisano tabuk khe daui talang sinai joto manwi no. Hwnkhe eko tabuk bag o ako dai ri rwkha je nangmani rok, je mwkhwtwng swkhwtwng rok bo tai eko. Amo se para thanani ri kandi hwnma se papuluk khai TV se naina hwnwi TV on khaidi hwnwi TV se phunugwi tonima risiui eko. Para thanani ri kandi ang le dress rok chumui ready wng paikha, nwng bo kansidi baba hwnma se. Kasi kanya phu kha kharwi tongo ta, amo se TV se naina phu. Obo srwdi, obo srwdi rok. Obo thanani himdi, ri kanani hwnwi sama se papuluk thana mungjakya. Thangya, thangya rok hwn sai tong. Himdi para o ni nana song naising tong khna, hwnwi hima se thangya ani sao. Ni papa phainai tabukno dati thangnani hwnwi himani ta. Ang khe thangna bagwi ready, buphano naisingjak, amo se. Papuluk khe tabuk ri kanya khugo na hwnwi. Ri kana naimani kanya kanya hwnwi mang tongo. Thangya da tamo? Go thangya da? Hai TV nai tongo, TV kuna hwnwi. Se TV nai chat nang tongo. Ang khe thanani ri kansidi hwnwi samani ta. Saimaliya, bupha hai khe se pen kanwi mansinai, ang le temang rakha. Kanliya kho, ikon hai tamo rok tong, kharwi tongo. Kharwi tongo. Bupha hai khe kanwi situ. Ang yang bag rok nahar gra na. Yang rok khe tonwi ri phai bai sinai. Kok kok khibijak ya, tabuk thang twi se abo. Khibiwi kwlang thangnai. Tola o. Thangnai sinai. Hwnkhe friends song chwng tabuk thangwi tonglaikha nogo, hwnkhe Salkahati ko par wngkha, hwnkhe tabuk Jwraina twi khe chwng NIT twi khe thanglainai ta. Hwnkhe tabuk sogwi tongphaikha Thuruksa bari o, hwnkhe Jwraina malaina kasukha, hwnkhe ko Jwraina malaikha, hwnkhe tabuk Jwraina twi khe thangwi waisano NIT twi khe chini para o thanglai sinai ta, hwnkhe norok video no puilani simi paithak jora choyaui nai tongdi. Tabuk hwnkhe NIT par wngwi phaikha, hwnkhe tabuk Lolit Bazar twi khe chini para o thangnai do. Amo se lama kaham twi twlang yaui biyang lama twi tubui haikha hwnmale eko nahardi ekdom lama gudrak mudrak. Ekdom hamya twi khe twi hai se watwi rok wajak. Tamni bagwi o lama nosto wng sana da, o lama o twi daily no gari kotor kotor laio, aboni bagwi o lama hamliya, amo se yang twi twi haijak naila ekdom aram nangjakliya. Ang khe yang twi phaina muchungjakya, hai phano norokni khachuksa kumui ano yang twi tubuna muchung phu. Tamni bagwi hinkhe lama kinar kinaro khajuri buphang mamang aswk khe tongthotok, kheto o bo ekdom tongthotok wngwi tongo hwnwi ta. Hwnkhe o yango norok nuhurwi mankha na, abo jotono khajuri buphang bai narikra buphang tei tal buphang mang. O jaga o aswk khe tongthogo, aswk khe tongthogo, chwng agi yang twi laikha hinkhe bo o jaga bathagwi khe o khajuri buphang rokno naiwi thango. Tamni bagwi hinkhe oro ekdom khajuri buphang mang, yang yango ekdom tongthotok wng tongo o kheto o ta. Hinkhe haini bagwi norokno bo tini kisa phunugwi talang sino hwnwi norokni khachuksa kumui tei ano bo tubui phaikha ta eko yang twi. Hwnkhe sokphaikha chini nokni lama o hacham kasaui tongo Papulu nogo thangna bagwi khachigwi tongo ta. Amo se bini kakano nugwi rwmale lachijagwi khachik khachikliya nahardi bathagwi tongo haino lachijagwi. Haiphano bini kaka taisa ni hinwi khachigwi thangjago kha tei iko nahardi. Sokphailaha chini kami o tabuk thang tongo hacham kasaui. Nahardi Papulu bini kakano khatangjagwi watsino chwrapsa khe kwbagwi phai pailaikha, hwnkhe tabuk nogo sokphaikha. Sari kaham jotono no haino hai. Hwnkhe tabukno sokphaidrop chwng. Tabuk hwnkhe ang tolao thangnai berai tongna bagwi, tamni bagwi hwnkhe kebo se nogo kwrwi, jotono tolao berai tongnani thangbaikha. Papulu bo bini kaka bai thangkha, Papuluni bupha bo berai tongna thangkha, ama bo dogano thangjak hwnkhe sachungya diba, hwnkhe tini norokno ang phunuk sinai iko chini kamini bumung. Norok ano nokni kamini bumung tamo hwnwi swngo hwnkhe bo iko ani parani bumung naibaidi. Tabuk hwnkhe ama bazar hati khai tongmani iko dal, chwng belai no dal rok thokjago, hwnkhe bo amani phatwi, hwnkhe yango hwnkhe soyabin, soyabin dal bai chakha khe ekdom belai no thogo, hwnkhe yang khe denta kotor jat, dal bai denta kotor jat bo chana hwnwi denta kotor boron jani pai tibi haikhe puta ama iko chwng phaiya sini no paijak obo. Hwnkhe tabuk chwng phaio hwnwi chicken songna nai tongo, ama chicken pai twi haio bazaro thangmani ta, hwnkhe yang ang mosola rok ready khai ri rwkha ta amano moso kwthwi se phiya ba obo do, hwnkhe ama puila mosola sapigwi nagra kha chicken no songna bagwi ta, hwnkhe tini chwngno haimani hwnwi bo chicken pai twi phu. Hwnkhe iko amano songwi tongo tini amani yakni mui chanai, tamni bagwi hwnkhe amani yakni mui chaya balok kha, chwng je ayang o se thangjak hwnkhe bo bahai khe ma chana bahai diba, amani yak mui hwnkhe belai kheno thogo chicken mui rok tai joto mui rok no ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe horo mai chai tonglaikha chwng jotono, chwng chaijona no ta, dara kotor bai bachwi bo kwrwi hwnkhe ba borok ayang o thangjak hwnkhe bongni jaga o, hwnkhe chwng tabuk khorok bwrwi chai tonglaio mai, ang, mwnai, ama song tei ani logini ta, hwnkhe chwng khorok bwrwi, hwnkhe omo khe diponi toktwi baja phu omo bai chai tongo ang tabuk. Jotono no phung kaham tei haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe mogodam mosideng khaina bagwi mogodam sokjak iko. Hwnkhe norok khe mogodam rok thokjak comment khai sadi. Hwnkhe yango hwnkhe dal bai soyabin tei miya horo norokno denta phunukmani abono eklogi songwi chana phu hwnwi rwgwi tongo. Hwnkhe yango hwnkhe mogodam tei kwtham tongkho. Mane tinta ta, hwnkhe obo khe rwgwi chanai o mogodam no khe. Yango hwnkhe thaipung kumun, chini ro khe thaipung kumun tongkho, hwnkhe ama chwngno phaikha hwnkhe chathu hwnwi bo bati o khe thaipung kumun bokra swkagwi tonwi ri rijak ta, hwnkhe iko duita duita o hano bati o khe narwgwi rijak chwngno chathu hwnwi narwgwi ton twi phu ta bo. Hwnkhe yango hwnkhe obo khe bumung se manliya ang tamo jani wngkha, obo chakha khe khupui se mwnam mwnam khe mar kheno khupui phu. Hwnkhe iko yango hwnkhe apple rok tei thaisuk rok tei wngkorok ta khira rok bini busuk phaikhe ta Papulu phaikhe charwna hwnwi pai twi hai puta. Yango dal bo mwnwi paikha hwnkhe tabuk phungni mai chagrana do. Jotono no dipor kaham, tabuk hwnkhe chicken baja bai mai chana nai tongo diporni tei logi o tongo lubia phantok aluk bwtwi. Hwnkhe yango hwnkhe chini nokni chikonti ano nukhaino lachijak phu tangwi jani bo nahardi. Ang gana o thangkha hwnkhe la lachijago hwnkhe tabuk se tei kisa mwkhang paisio yango phaidi chikonti hinwi sawi ta. Mar kheno borok kaham chikonti. Hwnkhe tabuk hwnkhe pi thaipung khanani phaijak iko nahardi pi kusu obo hwnkhe. Bo hwnkhe thaipung Agartala o kwkwi songno mane bini bwsajwkno ta rwina bagwi thaipung khagwi naphaio, tamse sarik o se khak tongo nahala, sarik chwng tongkha hor wngna nai tongkha ta eko thaitham thaibrwi khagwi talangna phu hwnwi thaibrwi swk dawi tongo ta bo bag o, hwnkhe ano kisa help khaidi hwnwi ang bono tabuk help khai tongo. Tabuk hwnkhe ama je paitongmani thaisuk kumun tei khira apple rok chana bagwi jotono achuk laijak mwnai song bai, hwnkhe ang bo yago kaisa nakha eko thaisuk kumun chana bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe khira warwi chai tongo, thaisuk kumun khe chawi paikha, khira khe ekdom thanda thanda thogwi tongsukha, aram nangsukha. Hwnkhe yango hwnkhe ama tamjani kok sai kwlangkha, sai se manliya, ang muitu narwk manliya ta. Hwnkhe iko bo tabuk kitchen o thang paikha. Iko yang kisa karo bwsajak. Iko bohok karo bwsajak tiya. Kasa yele. Tabuk hwnkhe ang chanai papor, hwnkhe khira rok akorok chai paikha, hwnkhe ba tabuk papor chana nai tongo ta. O papor hwnkhe belai no thogo. Agi phuru bazar o thang hwnkhe mo papor no pai chalaio 10 taka dam, aswk khe thogo, cherom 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 khe thogo ekdom mar kheno. Hinkhe tabuk chai tongo papor, omsa ang papor chai tongmani se yang Papulu bini bupha bai tamjani wng tonglaio, hinkhe ba ang voice over khairi rwkha, oroni sound no khwnarwi manliya, hinkhe amse mwnaisong ano naharwi mwnwi tonglaio tangwi jani bo. Hinkhe tabuk hinkhe horni 9ta tamwi tongkha, hinkhe bo mai chalaina bagwi chwng jotono achuklaijak, ama, mwnai, ang, Papuluni bupha. Papulu hinkhe already no chai paikha thaiching phuru, Papulu buini sai swkang no chai paikha tei ko. Hinkhe tabuk ama chwngno khurui akui charwi tono. Hinkhe mai chabaikha hinkhe ba kuwai chai tongo ama bo, hinkhe omo se ano kuwai chai naidi hinwi ang chana nai tongo ta. Hinkhe bwrwi borok rok hinkhe lokhi sara wngphu mangso bai mai chai paikhe kuwai chana nangphu hinwi. Haini bagwi tini ang kuwai chanai, ang le phiya ba kuwai rok chaya se. Waisa wuisu bui bai sajak khe khopsa khopnwi rok chai naijago, haiphano chaya balokha onek 2-3 bosor wngjak. Hinkhe tabuk ang haino hai chana nai tongo amani kok khwnawi. Hinkhe tabuk chai naigrana kuwai, hinkhe dului akui ri rwkha iko nahadi. Puila o hinkhe Papuluni buphani bagwi hinwi se ama uansugwi dului ri rwmani do, hinkhe amo se ang se nawi chai paijakha, hinkhe omo se side kwbangma khe ma chai ri rwkha. Haiphano bokhorok kisa kisa mihimwi tongo, hinkhe tabuk waisano bua beserok o habwi ekdom mar wng tongkha ani kuwai chamani. Hinkhe ang aswk kuwai chakhai bo khwktwi chorwijago, aswk khe ma bokhorok bo mihimwi jaknang tongkha ekdom, sa ano mwnwi lai tonglaio bokhorok mihimjago hinwi. Hinkhe agini o kaisa ang kuwai chawi pheka do waisa, haini bagwi o kok rok sawi bo mwnwi tonglaio ta, hinkhe tabuk bo haino phegwi tongkha eko bokhorok mihimwi khibiwi se ma rwsinai ang tabuk. Ekdom bokhorok mihimsukha, ekdom taisa side gwnang, ang bo saimaliya Papuluni buphano chathu hinwi rimale ang se khosawi chai sijak sio, hinkhe ba ama khe Papuluni buphano chasithu hinwi puila je dulmani ta, hinkhe ang se chasijakha, hinkhe tabuk bokhorok mihimwi ses wngwi tongkha. Hinkhe friends song, tabuk hinkhe ang bisna o kwlaijak kuwai chawi phegwi tongkha ekdom bokhorok mar wngwi, hinkhe haini bagwi norok bai kok sai manglakha, norok ani video no nai tongma bagwi belai kheno hambai. Tini ni bagwi hinkhe video aswk jora tini wngsinai, tata.